Baniyano twilaiwi kese kereng wngma bai thwi yornani nangkha Masum Miya mungwi khoroksa sikla. Patikha tang sal diporni 12 khaksa swk tangmani jorao Boxnagar Bai Bai Market bwskango. Kisa sikla rokno twino Boxnagar Pochim Parani Charu Miyani bwsajwla Masum Miyano luku bwskango latha bai bukha. Sago belai kheno chut kwlaiwi thwi laliling wngwi pwtapsa kwlai tongkha haono. Tisanai kebo kwrwi, kebo khosanai kwrwi. Puila bono Boxnagar Primary Health Center o twlangjakha. Logi logino kaham saknaimani bagwi refer khlaijakha Hapania saknai nogo. Bangla cinema style hai khe jerok obo hai pati rwkha, jerok bukha borok wngkha Boxnagarni Siraj Miya tei bwsajwla Minha Miya. Logi tongo bwkhrani bwsajwla Farhan Ahmed tei Roni Ahmed. Bunairok tabuk kharjak. Koktwma manwi thangwi sogwikha Kodamtola thana police. Police chiri nai tongo koktwma swimani jora twi. Kebo khoroksa phano romjakya khun. O patima bai amchai tabuk thom thom wngjak. কি দিয়ে পিটছে? ওই তো লাঠি এখানে আছে। এখানে আর অন্য কোনো মানুষ আছে না? অনেক লোকজন আছে। কেউ আটক করছে না, তারারে বাধা দিচ্ছে না? সময় দেওয়া হয়েছে না একদম। মাসুম ছেলেটা যে মারছে, সে কি করে? এই কাপড় দোকান আছে, কাপড় দোকান করে। কে, কারে মারছে? মাসুম রে। কে পিটছে? কানে তো পুরো দেখছি না, আমি তার কাছে গেছে।